Arah kataNdu, o Tuhan, si kentisik nari sehken kemahenNdu si meteruk enda. Mekuah ateNdu, reh Kam, erkuasa Kam, alu kuasa KesahNdu si Badia, si ngkuhi, si mereken gegeh, si mperlengkapi alu hikmat, gelah kemahenNdu si dem keterbatasen enda pe ngasup ia nehken sura-sura Tuhan arah kataNdu wari enda. Radu keras kami kerina pe, ngasup kami ngelakoken kataNdu e i bas gedang-gedang nuari. Dage ngerana Kam man kami kerina, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata i bas wari Minggu si sendah iangkat i bas kitab Rasul Paulus man perpulungen Kolose, Kolose 1, ayat 3 seh kari ayat 8. Kolose 1 ayat 3 seh ayat 8, iogeken kami secara tunggal. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Sebab enggo ibegi kami berita, kam tek man Kristus Jesus, janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu, sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Mehuli bas Dibata nari peseh man bandu, berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Mehuli e tetap maba pasu-pasu, janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda, bagi mbarna i tengah-tengahndu, tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata. Mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari, teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus, guna nampati kami. Iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Seh i jenda. Mejuah-juah. Ya. Meganjang saka kuak manca-mancandu e, ban aku gedang e kuakap me. Medalih. Sekalenda sada hal si cukup menarik guna sirenungken radu ras sikap kegeluhenta min sebagai serayan Tuhan, sebagai perpulungen Tuhan, sebagai kalak si erkiniteken i tengah-tengah kegeluhenta. Engkai maka ikataken sada hal si menarik ras sekaligus jadi perenungen ras sikap kegeluhen? E me kerna ertoto. Sada bahasa si biasa ras bage pe tindaken si biasa ka nge si lakuken kita i bas ertoto. Tapi belum tentu kita memahami siapa yang kita doakan, ise kin si man totonken e si perlu jadi bagin kegeluhenta niakap kita bas kegeluhen enda kam bage. E maka lit isingetken Jauh di mata, dekat di hati. Enda guapa pe erkiteken mungkin pekerjaan, mungkin beda kuta, tapi ada rasa hati, ada rasa cinta, ada rasa kasih sayang yang jauh bisa dekat. Nah, begitu. Terlebih singet nge guapa pe notokenca dan bage. Aku lo munafik. Orang yang memperhatikan kami, orang yang mendukung kami, apalagi kalak si rusur ka mereken tanda meriah ukur, inget kin rusur notokenca. Tapi sekalenda ula lupa. Enggo bahaya kam e, Pak Tarigan, nina Dibata dan bage. Adi terjeng kalak si bage ngenca ingetndu ras itotokenndu, la kap pas erkite-kiteken kam serayan Tuhan, bage. Kap istilah bagi singetken ndai dan bage. Banci ka sebalikna. Dekat di mata. Mes nge tehndu nyambung sama ge. Banci kiri kanan tepe la diukur ngingetca dan bage. Kai kap ndu si erbanca bage? Nembeh teta, uncumina te usur. Ngilas tena usurita, nembeh teta. Sindir-sindirna rusur bas Facebook, lalu ge. Kalau kah ngatena, siakap kita, oge maun-maun. Umpamana nge enda. Banci jauh di hati dan juga si jauh di hati. Maka istilah LDR enda dan juga long distance relationship, pedauh-dauh pe harus sekalenda ibabai kita erlajar arah Rasul Paulus. Luar biasa. La pe tandaina, la pe lit pengalaman-pengalaman mungkin lebih dekat, lebih dalam ras ngejapken kai ulih si ialokenna arah kalak si deban nari. Totokna kang perpulungen e. Ya. Em si ilakoken Rasul Paulus man perpulungen Kolose. I bas paksa si e memang Epapras adalah serayan si melayani i Kolose, bage pe i Hierapolis ras Laodikea. Enggo bertumbuh jemaat e. Jadi kalak Kristen si tutus, erbuah pengarapen kinitekenna janah teridah buahna ndai, perpulungen e tetap megegeh bas kinirsadan palasken keleng ate. Ituriken Epapras man Paulus maka enggo bage situasi keadaan perpulungen, tapi aku tetap mindo dukungen man bandu, gelah perpulungen enda tetap megegeh. Kam bage. Perpulungen enda tetap terjaga i bas keadaan kondisi si genduari nterem ras melala kal kalak si ngajarken pengajaren papak tah pe palsu. I bas paksa si ndai si ipengaruhi kerna pengajaren-pengajaren filsafat ras pengajaren doni enda. Jangan-jangan perpulungen e tertarik ku bas hal-hal pengajaren si mungkin payo niakapna nadandu bage. Ya. E maka, si luar biasa. Sikatan si enda me jadi sada alasen Epapras jumpai Paulus, sada si menarik ndai singetken i jenda, maka bage kepeken. Kalak si erdahin Tuhan, kalak si idilo ras isuruh Tuhan guna melayani e, la banci lang ia arus ngidah ku bas kebutuhen si mendasar kal, e me dukungan dalam doa bage. Aku yakin kal aku, Nora totokenna nge kurusur bage. Bage Nora, kuakap pe bage, bage kugejapken. Labo erkiteken tampan riang ganteng. E kap singkaten Tarigan. Lang, aku yakin itu. Sebab ia pe enggo mengakui ras nggejapken sebagai Nora, aku enda pe ikut nge bagian daripada tugas pelayanan seorang pendeta bage. E maka di dalam kekurangan dia itulah kekuranganku, di dalam kelebihan dia dan itu jugalah kelebihanku. E, bage ukurna, bage kuakap, e gari kulihi ka kuorati kari rumah. Tapi yakin aku bage. Artina maka itu adalah membuat suatu kekuatan baru dari setiap langkah pekerjaan pelayanan yang kita lakukan oleh karena Tuhan ada di sana bage. Jadi enda si nimaksudken Epapras man Paulus, maka ia tetap mindo dukungan doa. E maka bagian teks enda me pertoton pengataken bujur Paulus, sada si istimewa man bana, ia la iri kam bage. Debadandu sukses teman e bas pelayananna, iri kai-kai ka. Jore kalak ah, latih kapna rukur, kalak ah jore. Kena kadena pelo ia je, edandu bage. Adi kita cian nina, asese kape. Anceng cian cikurang. Enda rusur jadi bas kegeluhen enda. E maka Paulus istimewa, berbeda, kan bage. Bage turi-turinna, enggo bertumbuh baik perpulungen e. Bage me genduari enggo metereh teremna kalak si erkiniteken pa, nina Epapras man Paulus, bab arah dahin Paulus nge Epapras enggo bertobat asum ia i bas penjara, i bas paksa si e. Jadi galah gedang tan Rasul Paulus me ia isuruh melayani ku Kolose, i Epesus nari asum si ndai. Ia tutus, berhasil, jemaat pe enggo bertumbuh baik, bas paksa si e reh teremna kerna kalak si erkiniteken. Bage enggo jadi genduari i Kolose, Hierapolis ras Laodikea, kenca aku enggo meritaken Berita Si Meriah. E maka Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata arah pendahin serayanna Epapras, bage pe notoken perpulungen si enggo bertumbuh baik ndai kam bage. Lang ntah sa lit kang teman e kam bage, la kueteh. Tapi aku sungguh, dandu bage. Meriah kal kuakap. Adi lebih maju perpulungen e kenca si arah pudi ku e reh, daripada enggo reh kurangna semangat perpulungen e kenca itadingken kami e, dandu bage. Tah kam pe bage ngukurndu la ka kuangka. Tah bage pegejapenndu, aku de bage. Tapi lit kang serayan e, akapna bekas beluhna e lang, si arah leben e kang. Kam bage. Ia kari dua wari denga kari je, enggo ngeranai tah kujah ku je. Kenca ka aku ku joh ndai enggo bagenda turi-turinna. Lang buah si arah leben e si tuhuna, dandu bage. Buah Elpita ka nge maka enggo irani Asnila, dandu bage. Ya. Bage seterusna, itu menjadi suatu hal yang memang harus direnungkan oleh setiap hamba Tuhan. Kalangen kami saja lebe, pendeta. Lit kang kap bage pendeta enda, adi kenca tajir ia perpulungen e, angkandu tajir ningku e. Erjabaten ka, mbue ka senna, melumbar ka, lang lit kap tajir pelit, lit kang bage. Ku je ia usur melayani. I ja kalak si ersen maka tutus mejingkat ia ndahisa di balik si e lang. Kuakap enggo perlu kang bertobat, dan bage perlu bertobat. Sebab hamba Tuhan melayani kepada setiap jemaat dan setiap orang untuk mengenal Kristus. Adi bage, dandu, sura-surana ngenca atena ras perayakenna menjadi sada tujuan utama bas kegeluhen enda. Em si perlu man totonken e, bage. Sebab kami murah kal ndabuh, bagi ndai si kusingetken e, e kap enggo mulai gambaren-gambaren Iblis mempengaruhi. Lanai kenca kota enggo mberat kapna melayani e. E maka enggo man totonken kami pandita enda begelah. Enggo man totonken. Gua maka mesera kal mutasi penempaten e. Situhuna e latar belakangna melala. Tapi bagi enden-enden Harto Tarigan nge lalap e. Ula kata-kataken nina age. La kin terbelasken, tapi itulah kenyataan. Itu kenyataan. Tapi Paulus mengharap kal. Em arah pertoton Paulus ke jemaat Kolose. Totokenna, "Terpuji Kam Tuhan, ipakendu anakku enda Epapras. Perpulungen e pe KesahNdu si Badia nge negu-negusa maka enggo ibegikenna kata Epapras guna meritaken Berita Si Meriah. Jadi kalak si tutus erkiniteken, terbuah kinitekenna, teridah keleng atena, persekutuan kebersamaan perpulungen e jadi mehuli." Jenari Tuhan ajari perpulungenndu guna ngasup ia alu meriah ukur ngaloken kerina serayandu. Tutukenna e, kam bage. Kam Tangerang enda melo pandangindu kal asnila ku jenda ri. Meriah ngukurndu ngalo-ngalo seri. Ya, amin. Puji Tuhanlah. Turang kami ka, beru Tarigan ah ndana ke. Ya. Melias la megogo. Tapi rawana pe lit kang pagi, timai. Timailah, kam bage, timai. Ertina bage, memang harus didoakan. Gelah perukuren-perukuren si bage rupana la jadi bas perpulungen. Tehna, gejapna, semua pasti berbeda. Karakterna, perbahanenna, tapi tetap satu. Dia mau untuk menyampaikan akan kebenaran firman Tuhan, arah biak, karakter, ras pe kebiasanna ka si berbeda tentu bage. Kerina serayan meherga. E arah sisi serayan. Bage pe serayan nandangi serayan. Saling menopang, saling mendoakan kalak, dan bage. Termasuk ras pendamping. Genduari sebalikna. Sebalikna. Adi kami inget kami ngerusur notoken kam. Labo keteken si mbue sen nandai saja ngenca. Tapi perpulungen e kerina Tuhan kam masu-masu ia. Jabuna, keluargana, dahinna, usahana, anak-anakna. Gelah Sejahtera ia, sehat-sehat ia, la lit si sakit, la lit si bangger, juah-juah, erkesangapen ia. Buah page nisuan, merih manuk niasuh, bage min idapetina bas kegeluhenna arah perkuah atendu, Tuhan. E kap toto kami, kam bage. Sebab yakin nge kami, adi jore kami dandu, jore kam, kami pe ikut nge jore. E maka pedah Dibata man bangsa Israel i bas pembuangen pe bage, kam bage. Erdahinlah kam tutus i pembuangen. Totoken pemimpin-pemimpin bangsandu pe. Gelah sejahtera ia, kam pe ikut sejahtera, nala bage. Adi udan mendere dandu gemburan e, guapa pe lit kena kari sitik-sitik ku kita, bage ia kira-kira. Tapi labo tujun si e. Jadi sada tujuan doa. Sejahtera kam, gelah arah e ngasup kam tole. Nggeluh ernalem man Dibata, pertoton Paulus. Iajari bage. Kami pe la terjeng ku bas sejahtera perpulungen e, gelah lit ulih si ialoken kami, bukan hanya sampai di sana, tapi kami berdoa untuk jemaat, untuk perpulungen, man bandu kerina bapa nande turang senina i jenda, ras anak-anak kami kerina, gelah kam tetap megegeh bas pengarapen nggeluh erkiniteken man Tuhan. Erbuah kiniteken pengarapenndu e alu teridah kam nggeluh sikeleng-kelengen, e toto kami. Gua ka totondu man kami enda? Pandita, pertua, diaken, pertua, diaken emeritus. Ntah ban dekat di mata, jauh di hati ndai nge maka la ingetndu bage ketang. Ma totokenndu nge kami serayan enda? Tokenlah. Murah kal kami guling nake. E maka totondu kam gegeh kami. Adi aku bage, usur nge aku la maba kebaktin Karawacia di minggu keempat. Kubegiken sebab pertua diaken pegancih ras pendeta luar, minggu si rehna pertua diaken. Pendeta luar, minggu si rehna pertua diaken, bage iban. E makana rusur ka nge aku megi-megi. E maka masuk kebaktin, kutotoken ia. Kundulkenca aku, Tuhan, serayanndu enda dem kekurangen, labo serta. Tegu-tegundu, sampatindu ia, erdahin kam alu kuasa Kesahndu si Badia, gelah tersehina sekalenda katandu setudu ras peratenndu. E bage. Adi kam la kueteh kam ca jawabsa mungkin. Tapi perlu sitoto-toton kita. Enda nge ndai si nimaksudken Dibata. Jenari, nandangi serayan Tuhan si erdahin si melayani gejapnalah. Kuga gia belinna pemeteh, kuga gia enggo bagesna pengalamen e gia tetap membutuhkan topangan, nasihat, ras bage pe pimpinen nandangi seniorna, e perlu kam bage. Epapras orangnya, dahina Paulus. Tegu-tegundu aku, Pa, kai nari si kubahan guna melayani. La ia mela erlajar kam bage. Adi kita la beluh nggitlah erlajar, teruk ukur. Adi mindo teruk tangan. Lit ka kin kal mindo, "Ntah sen ntah," nina la bage. Enda la kam bage. Labo bage, enda bage. Enggo nokoh kam gelarna kam bage. Kam nokoh. Artina maka bage kepeken kita iajari. Tetap mehamat. Tetap maka kegeluhenta enda si gejap terbatas, kita membutuhkan topangan orang lain, ras masuken bas kalak si deban. E si igambarken Epapras, juna gelah sukses i bas ia ndahiken dahinna. E kap kalak tutus. E maka kalak si tutus melayani Tuhan, ia terus ngidah ku bas gegeh Tuhan, e perlu man serayan Tuhan. Penampat Tuhan e lit arah toto perpulungen e, maka ula kita mbiar nuduhken kebenaren Tuhan. Kadang-kadang konsekuensina pe lit nge bas kegeluhen enda, tapi ula mbiar. Erkiteken Tuhan, kusuruh kam guna ngeruntuhken ras mbungkarken, guna majekken si mehuli, sue ras si ngena ate Tuhan. Tentu e komitmen bas serayan, tetap tutus erdahin ras nggit erlajar, butuh topangen doa jemaat. Bage me man perpulungen Tuhan i bas wari si sendah, sue ras temanta pe mabai kita tutus erdahin bas dahin Kristus. La kita ngenca serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, emeritus, tapi kerina pengurus kategorial pe, pengurus PJJ, ras kerina kepanitian si lit, kepercayan e kepercayan si enggo iaturken Tuhan arah perpulungenna. Jadi pertanggungjawaben man Dibata mulihken. Tentu maksud kami ningetkenca, dahin belin ras kitik si dahiken kita i bas Tuhan e me dahin si meherga. Janah alu dahin si ibereken ras tanggung jawab si ibereken e, la melukah kerjakenca. Sebab dahin Dibata la ngena ate doni enda. Sura-sura kata Dibata la ngena ate doni enda, erkiteken ngerana kerna kebenaren ras ketuhu-tuhun. Si la benar e maka pas, adandu bage. E kap jaman genduari. Tapi bage me, tegu-tegu si topanglah tetap. Mari kita saling menopang di dalam doa, e nge ngenca genduari. I bas kita mengketi minggu notoken serayan e, genduari membutuhken bage. Sebab enggo gejala-gejala si genduari enda enggo mengarah ku bas duniawi, enggo mengarah ku bas egois ras kebutuhan-kebutuhan pribadina, kam bage. Janah ombangna je kerina, adandu bage, enggo mulai mempengaruhi, gelar, jabatan, prioritas, bukan tugas pelayanan itu menjadi yang dikedepankan. Kam bage me. Tapi adi Tangerang enda labo bage. Nah. Tugas pelayanan itu adalah tanggung jawab yang harus dan yang utama enggo i bas kam. E maka Tuhan masu-masu kita kerinana, marilah kita saling menopang, gelah tetap kita sama-sama bertumbuh di dalam Tuhan. Gelah arah buah pengarapen kinitekenta e lit, la pernah sia-sia dahin si tutus si kerjaken kita i bas Tuhan maba kemalemen ate ku bas geluhta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, KataNdu wari enda enggo radu mpersingeti kami kerina. Sitoto-toton nge kami maka radu megegeh. Sikuning-kuningenlah kami lah radu megersing. Sebab adi siageng-agengen kami radu mbiring la mehuli. Bage kap kataNdu iajari wari enda, Bapa. Pengasup kami, guna peteruk ukur kami, guna terus saling memperlengkapi di dalam doa, saling memperlengkapi bas gegeh ras pemeteh si lit, gelah radu megegeh, ras ngasup kami pake jadi saksi Tuhan si nggeluh i belang-belang doni enda. Terpuji Kam, Tuhan, i bas Kristus Yesus.